Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 7 maˬ te leh 9 maˬ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7 te leh 9 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. Yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ taˍ-oꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, chi hk'a shuˍ shuˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Shehˍ shaˉ shehˍ laˇ. Good morning. Good morning. It is once again a great joy for me to be with all of you this morning. Yaꞈ shawˉ teˇ geh nawˬ hui geh bon lonˉ k'awꞈ pui tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve lehˬ, yawˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. And I want to give a special thanks of appreciation for the graciousness of your dear pastor in allowing me to speak today. Nawˬ hui ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ jaˇ leh, k'awꞈ jaw piˇ laˇ leh, bon maˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ pa taw kaꞈ, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Today is a special day in the calendar for all of you. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. It is the beginning of a new year. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon hk'awꞈ suhˉ tanˬ chehˇ peuˬ ve yoˬ. And perhaps sometime today, or perhaps sometime last week, or perhaps even sometime last month, Yaꞈ nyi maˇ k'oˆ, peuˬ aˉ ve teˇ shiˉ maˇ k'oˆ, peuˬ aˉ ve teˇ ha pa htaˇ maˇ k'oˆ, there has been a thought that has come into your mind. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ tuˬ yoˬ. And it has taken you captive. Dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi nawˬ htaꞈ hpeh yuˬ leh nawˬ htaꞈ hpeh tiˍ laˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. It has taken your thoughts captive. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ hpeh tiˍ laˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. It has taken your heart captive. Nawˬ ve nyi ma shiˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ tiˍ leh hpeh tiˍ laˇ ve hk'e le ve dawˇ hk'aˇ, peuˬ aˉ ve teˇ shiˉ maˇ k'oˆ, peuˬ aˉ ve teˇ ha pa maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui maˇ k'oˆ, g'a hkanˍ caˇ ve cawˬ cawˬ tuˬ yoˬ. It is the word worry. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htoꞈ ma le k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. It is anxiety. Dawˇ haˍ jaˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. And normally when we are attacked by this and we begin to worry, Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ teˇ maˬ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, it is not something about the past. Peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, it is always something about the future. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve loꞈ la htaˇ le, chi ngaˬ hui ve laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ leuˉ leh caˉ daꞈ ve yoˬ le. And there are two words that come into our mind. Chi hk'e ve laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi hpaˍ cuˇ leh gaˬ la puiˉ ve le. Those two words are, what if? Kaˬ la hk'aw k'awꞈ nyi hkawˇ tiˉ cawˬ le. Chi hk'e hpehꞈ la k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le, oˇ hk'e hpehꞈ la k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi maˬ tiˉ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ hpeh yuˬ laˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ le. What if I get sick and I cannot work anymore? Ngaˬ chehˇ haˍ leh kanˉ maˇ te g'a puiˉ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le tehꞈ dawˇ haˍ ve. What if something happens to my children? Ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ heˆ le tehꞈ dawˇ haˍ ve. What if I am no longer able to work? Ngaˬ kanˉ maˇ te g'a k'o lehˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ heˆ tehꞈ k'oˆ leh dawˇ haˍ ve kaꞈ hpehꞈ g'a ve le. What will I do? Ngaˬ chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. How will I solve this problem? Haˍ kuiˬ chi maˬ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh gu g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh dawˇ haˍ ve cawˬ ve yoˬ. And our minds and our hearts are attacked by this word worry. Ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve chi le, heuˆ laˇ htiˍ laˇ jaˇ ve bawˆ laˇ jaˇ ve ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. It has happened to me. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw lo hpehꞈ la k'o, ngaˬ geh lo hpehꞈ la k'o kaꞈ, And I'm sure it has happened to all of you. Yawˇ geh kaꞈ hpehꞈ g'a ve hk'a shuˍ nawˬ geh teˇ g'aˇ le kaꞈ hpehꞈ g'a-o ve le, chi maˬ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ. But today, I want to take us to the Word of God. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. And I want us to find in the Word of God Chi htaꞈ le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi leh teˇ geh awˬ hk'aˇ ca gaˇ ve yoˬ, henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. how the Word of God instructs us about what we should do. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw maˍ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. When we are attacked by worry. Ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui geh lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ha tawˍ leh maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. As we look at the Word of God today, we want to go to three different people. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaw maˍ laˇ ve htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw shehˆ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve le. First, we're going to ask the Apostle Peter. Awˬ lawn peuˬ hk'a leh, tcuh yaˇ Peˍtruˆ awˬ lawn yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. We're going to ask the Apostle Peter, "What should I do if I'm attacked by worry?" Awˬ lawn peuˬ le, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Peˍtruˆ htaꞈ na piˇ gaˇ ve ceˇ. Peˍtruˆ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ yawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ na nyi tuˬ yoˬ. Peter tells us about what we should do in his first epistle to Peter, chapter 5 and verse 7. Tcuh yaˇ Peˍtruˆ lehˬ yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo le, 1 Peˍtruˆ ka naˆ ve 5 ka naˆ 7 awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ haˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te meh tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ yawˬ taˉ la ve maˍ taˉ la ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Why don't you read that one verse? Ka naˆ 7 htaꞈ g'aw gaˇ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Peter instructs us to cast our cares upon him. Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve maˍ laˇ ve yoˬ. As you read the verses before, you see that him refers to God the Father. Yawˇ htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu htaꞈ k'oˆ ve le, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. He says, when you have worry or an anxiety, cast your cares upon God the Father. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. And then he says, you should do that because he, referring to the Father, cares for you. Awˬ pa taw hk'e te cawˇ le k'oˆ k'o hk'a leh, yawˇ lehˬ ceˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve le, Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ ceˇ, nawˬ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o hk'a leh, သတိပြု၍ ကြည့်ရှုတော်မူသော k'oˆ ve le, G'uiˬsha le shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve Awˬ pa hpehꞈ pa taw leh, yawˇ htaꞈ hto piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. But now we want to take a moment to find out, how is Peter able to tell us this? Ngaˬ hui teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi tuˬ loˍ le k'o hk'a leh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh tcuh yaˇ Peˍtruˆ chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te leh yawˇ maˍ laˇ taˉ g'a ve le. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ g'a ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le. Do you remember early in Peter's life, he was a fisherman? Teˇ naꞈ htaˇ Peˍtruˆ awˬ lawn nawˬ hui shiˍ laˇ le, yawˇ lehˬ ngaˇ ca paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ aˉ ve. And the Lord Jesus came to him. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh k'ai ve yoˬ. He says, I want you to leave your nets and I want you to follow me. Geu teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Peˍtruˆ htaꞈ kuˬ caˉ piˇ ve yoˬ. And Peter did that. Peˍtruˆ htawˇ kaꞈ na yuˬ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai taˉ ve. He was with Jesus for over 3 years. Peˍtruˆ lehˬ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh shehˆ hk'awꞈ hk'a geh k'ai taˉ ve yoˬ le. Along with all the apostles and some disciples. Awˬ lawn awˬ nu ve lawˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh te tuˬ taˉ ve yoˬ. And Peter remembers those years. Peˍtruˆ lehˬ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ ve le. He remembers that if he had a care, if he had a need for anything, Jesus would take care of it. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tuˬ htaˇ yawˇ ve haˍ kuiˬ cawˬ ve teˇ pawˆ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ taˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ laˇ taˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. If they needed food, Jesus would take care of it. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ pon caꞈ piˇ taˉ ve. If they needed clothing, Jesus would take care of it. Veuꞈ k'aˇ loˍ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ teˇ pawˆ le le Yeˍsuˆ lehˬ Peˍtruˆ htaꞈ ga piˇ taˉ ve yawˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. So now he is able to write to you and to me and to tell us, when that worry attacks you, cast that care upon God. Chi pa taw leh yawˇ chi hkui ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ g'a ve, nawˬ hui htawˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a shuˍ le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˉ laˇ g'a ve yoˬ. Because Peter's experience of his life was, God will take care of you. Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. But then in the next verse, he tells us who is behind, who is causing us to worry. Peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, ka naˉ ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ chehˇ ve law le. Ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a shu law le, hk'awꞈ nawˉ a shu chehˇ ve law le tehꞈ, ka naˉ ehˉ hiˉ awˬ hk'aw k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. This is found in verse 8. Ka naˉ ehˉ hiˉ awˬ hk'aw lo maˍ mawˬ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw shaˍ, shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. Here Peter tells us that the one, the person who causes us to worry is Satan. Peˍtruˆ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ te laˇ ve a shu law le tehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve law tehꞈ cawˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Peter says that Satan is roaming about like a roaring lion, and he is seeking those believers who have weak, they are weak in their trust of God. Chi pa taw leh neˇ haiˬ chi awˬ hk'aw leh a htoꞈ ma te chehˇ le k'oˆ hk'aw leh, cawˬ toˇ leh a shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ve cawˬ nyi chehˇ ve ceˇ, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ve cawˬ toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. So Peter says he puts those thoughts into your minds. Chi pa taw leh Peˍtruˆ chi awˬ hk'aw leh neˇ haiˬ chi awˬ le, nawˬ hui ve nyi ma awˬ naˆ hk'aw lo maˇ daꞈ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ loꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Those thoughts about what if. Leh htaˇ hk'aˬ hk'e ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ le, chi hk'e k'ai-o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le, chi hk'e k'ai-o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le tehꞈ dawˇ haˍ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ htaˇ neˇ haiˬ ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw lo loꞈ la tuˬ ve htaꞈ te laˇ chehˇ ve ceˇ. And pretty soon it has captured our mind and our hearts, and we are worrying. We have anxiety about the future. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh nyi ma chi hpaˍ ngaˬ hui geh lo loꞈ la leh chehˇ kuiˬ yuˬ g'aˇ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ loꞈ la ve. But in the next verse, Peter tells us what we should do about that. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ Peˍtruˆ chi caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. He says we need to resist. Tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ le. He says we need to resist that thought about worry. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nyi ma oˇ ve htaꞈ nawˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ ka naˉ k'awꞈ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. And instead of placing our thoughts and our hearts upon worry, Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ hk'oˆ lo ceh maˇ teh taˍ leh, he says we should place our mind and our hearts upon the Father to take care of things. Ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. We should cast those cares upon the Father. Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Because Peter's instruction to us is, Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn lehˬ, He cares for you. Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ po dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. He knows what you need. Ngaˬ hui loˍ ve ceuˬ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. He is going to provide for you. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. But a second person that we want to ask concerning this word worry Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui k'awꞈ na nyi gaˇ ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, is the Lord Jesus. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Early in Jesus' ministry, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon kanˉ te awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ yanˇ htaˇ le, he preached his first sermon called the Sermon on the Mount. Hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve k'oˆ ve bon maˍ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ bon maˍ taˍ ve yoˬ. He came to the nation of Israel. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ geh lo yawˇ laˬ ve yoˬ. And he was offering himself as the Messiah and offering the promised kingdom to them. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a htoꞈ ma maˍ piˇ le k'oˆ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ Meˍsiˉyaꞈ hk'a shuˍ te leh tanˇ piˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ piˇ ve yoˬ. And in that Sermon on the Mount, Hk'aw pui hk'oˆ bon maˍ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, he tells them what to do when they are attacked with worry and anxiety. Yawˇ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ Yeˍsuˆ htawˇ kaꞈ yawˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. It is found in the 6th chapter of Matthew. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 6 hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. And it begins at verse 25. Ka naˉ 25 taˍ leh awˬ lawn chi hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ maˍ piˇ taˍ ve. And it goes all the way to the end of the chapter. Ka naˉ uiˍ ve 6 leh htaˇ hk'a gaˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ maˍ taˍ ve yoˬ. We will not read that to you at this time. Ngaˬ hui maˇ g'aw htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aw hk'aw taˍ kuiˬ hk'aw g'aw taˉ-oˬ le. But I want to tell you what Jesus is teaching. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a htoꞈ ma maˍ laˇ ve le teˇ geh nyi shaˍ. At the very beginning, at verse 25, Ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, he gives to us and to those early believers, he gives to them a command. Teˇ naꞈ htaˇ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ piˇ hkawˇ chi maˬ yawˇ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. He simply says this. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ hk'e, ngeh chaweh le, yawˇ yawˇ le hpehꞈ ve yoˬ le. He says, Do not worry about things in your life. A shu teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ leh tawˇ piˇ ve hkawˇ hk'a shuˍ te leh k'oˆ piˇ taˍ ve. In the original language of Greek, Heˍlaˍsaˆ liꞈ mehˆ awˬ hkuiˉ puiˍ a nyi htaˇ, this is a command. Yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, aˬ miˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le, tawˇ piˇ ve hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. So here our Savior, he is teaching us and he is saying, I do not want you to worry. Chi pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ hteˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, nawˬ htaꞈ maˇ dawˇ haˍ tcuh gaˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'e cawˬ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ tehꞈ te tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. He goes on to say, I do not want you to think about what you should drink or what you should wear or the food that you need. I don't want you to worry about that. G'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ te tuˬ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ, nawˬ htaꞈ maˇ dawˇ haˍ tcuh gaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. And then he goes and he sees a bird fly by. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ponˬ toˇ chehˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh k'oˆ piˇ ve, And he looks at the people he's preaching to and he says, Do you see that bird? Yawˇ bon maˍ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ nyi leh, ngaˆ chi hpaˍ ponˬ toˇ chehˇ ve nawˬ hui mawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, That bird does not plow a field. Yawˇ hui awˬ hk'aw leh miˬ maˇ te le. He does not sow a seed to have a crop. Yawˇ hui awˬ caˍ kaꞈ maˇ ti. And yet your heavenly Father feeds that bird. Mvuhˇ naw ma Awˬ pa, nawˬ hui ve mvuhˇ naw ma Awˬ pa yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˆ teˇ hpaˍ ponˬ toˇ chehˇ ve peˆ maˍ leh maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Jesus says, Your heavenly Father, He knows the needs of that little bird and He takes care of him. Mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, ngaˆ ehˉ chi teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ pa taw leh ga piˇ caˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. And then he says something special right to the people that he is speaking to. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ tawˇ yaw chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh hteˇ lehˬ k'awꞈ maˍ piˇ ve, He says, Are not you much more valuable to the Father than that little bird? Nawˬ hui lehˬ ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ chi teˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw piˇ taˍ ve. I want you to think about your relationship to God the Father. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Do you know why we can begin a prayer and we can pray to God the Father? Ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ le. Because He is our Heavenly Father. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ pa taw yoˬ. The very moment that you receive Christ as your Savior, Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, the very moment that you learned He died for your sins and He was buried and He rose again from the grave, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh, and you knew you needed Jesus as your Savior, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, and you accepted that message and that person into your life, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh le. At that very moment, Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ ngaˬ hui lehˬ, you became a child of God. G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la ve. You became a daughter of God. G'uiˬsha ve yaˇ miˇ hpehꞈ la ve. You became a son of God. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. You were put into God's family. G'uiˬsha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ le, chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh. And you who are parents here, Chaw chehˇ taˍ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, do you know how you care for your children? Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ ve nawˬ hui shiˍ ve yoˬ le. Do you know how you love them? Yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. You want to provide for every need they have? Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te ga piˇ gaˇ ve nawˬ hui shiˍ ve yoˬ le. That is exactly what your heavenly Father will do for you. Mvuhˇ naw ma Awˬ pa kaꞈ chi hk'a shuˍ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ ve yaˇ pa teˇ yaˇ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'a shuˍ haꞈ shaˉ leh te laˇ gaˇ ve. You and I, we are precious in the sight of God. Nawˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. He loves you with a compassion. Haꞈ k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. He wants constantly to provide the very best for you. Ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve tiˉ te laˇ gaˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. He knows everything that you need for life. A shu teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui ve mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha shiˍ jaˇ ve yoˬ. And Jesus, as he compares us to that bird, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui leh ngaˆ htaꞈ tehˇ daꞈ maˍ laˇ ve le. He says, Are not we much more precious in the sight of God? Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˆ teˇ hpaˍ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ hk'a dehꞈ tehˇ daꞈ leh maˍ laˇ ve yoˬ. Than that beautiful bird. Ngaˆ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. And then down in verse 30 of that story, he tells us what the problem is. Ka naˉ 30 hk'aw k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui ve haˍ kuiˬ aꞈ hto maˍ piˇ ve le. He talks about, why do you worry about what you should drink or your clothing or whether you should have enough food? Why should you do that? Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon nawˬ hui htaꞈ pa taw chi taw dawˇ haˍ ve le tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. And in verse 30, he tells us what the problem is. Aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ ve dawˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ le. He says, "O you who have little faith." Ngaˬ hui hk'a dehꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve tiˉ cawˬ chehˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ yonˍ leh, nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ yonˍ leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. He says the reason why worry stays in your heart and your mind Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve cawˬ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, is because you are not trusting your heavenly Father to provide for you. Mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve pa taw leh dawˇ hkiˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteˇ leh maˍ piˇ taˍ ve. So the Lord Jesus starts this whole section of his ministry and he says, "I do not want you to worry." Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hkuiˉ puiˍ bon taˍ maˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh bon kanˉ taˍ te htaˇ le, nawˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ tehꞈ k'oˆ ve bon hkawˇ chi maˬ htaꞈ maˍ ve hk'aw lo hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve. Instead of little faith, I want you to have great faith in the Father. Yonˍ ve a ciˉ tiˉ cawˬ ve awˬ tan G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, cawˬ kaˬ lo awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Because he will provide for you. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ga laˇ te laˇ g'a ve yoˬ. But there is a third person that I want us to see. Ngaˬ hui shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ na nyi gaˇ ve yoˬ le. And to ask that question, what should we do about worry? Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ na nyi tuˬ le k'o, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ k'awꞈ na nyi gaˇ ve yoˬ. Peter's instructed us to cast our care upon him. Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Jesus has told us, "I do not want you to worry." Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, nawˬ hui htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ tcuh gaˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve le, maˍ laˇ ve. You are special in the sight of the Father. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. He will provide for you. Mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui ve loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. But now I want us to ask the Apostle Paul. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ k'awꞈ na nyi piˇ gaˇ ve yoˬ le. The apostle that did those missionary journeys and started churches. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi shaˍ naꞈ kanˉ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ gu kawˍ taˍ ve le. Where hundreds of thousands of churches are now around the globe because of ministry of those early apostles. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hiˉ awˬ moˍ cawˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi htaꞈ te taˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ gu kawˍ taˉ leh pa taw leh yoˬ. So I want to show you what the Apostle Paul instructs us about worry. Ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve awˬ lawn k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. It is found in a beautiful letter that he wrote while he was in prison. Yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ le. He wrote it to the believers that were in Philippi. Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. In the book of Philippians and chapter 4, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve awˬ hk'aw lo, and verses 6 and 7, ka naˉ hkawꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ le. Paul gives us a beautiful, beautiful admonition about worry. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, daꞈ jaˇ ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cuˇ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ le. Go ahead and read verse 6. Ka naˉ hkawꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. You remember how Peter simply said, "Cast your care upon him." Peˍtruˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ le, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. How the Lord Jesus gave a command, "I do not want you to worry." Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ haˍ tcuh gaˇ cehˇ kaꞈ k'oˆ leh k'oˆ laˇ taˍ ve. And here Paul tells us the same thing. Chi pawˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'a shuˍ tiˉ k'oˆ laˇ ve yoˬ le ngaˬ hui htaꞈ. And he writes it like a command. Ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve liꞈ hk'aw nyi htaˇ, aˬ miˆ piˇ laˇ ve hk'e le bvuhꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. He said, "I do not want you to be anxious or worry about anything." Teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ, teˇ ceuˬ hk'aw kaꞈ maˇ dawˇ hkiˉ tcuh gaˇ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Said, "You should not do this." Chi hk'e taˇ dawˇ hkiˉ, maˇ dawˇ hkiˉ cawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Then he tells us what we should do. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. He tells us that in everything, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, in all these thoughts about worry, in everything, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hk'aw dawˇ hkiˉ chehˇ ve ceuˬ hk'a peu-eˬ, We should come to our Heavenly Father in prayer. Mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha geh lo yuˬ laˬ leh bon lawˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. He says we should pray and tell the Heavenly Father about the things that are on our heart. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha geh lo yuˬ laˬ cawˇ ve yoˬ, htaꞈ hto piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. And then he says, with that prayer, there should be thanksgiving. Bon lawˬ ve hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ-e cawˇ le k'o hk'a leh, bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw kaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ loꞈ-e cawˇ ve ceˇ. But why should we give thanksgiving when we're asking God to take care of something? G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve awˬ lawn bon lawˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw bon chiˇ mvuh cawˇ ve heˆ le. Here is why Paul puts that word in there. As we pray, we should also be thankful. Shiˍ aˬ tcuh Pawˇluꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ le, chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ loꞈ-e tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve shawˍ lo g'a mawˬ le. There are some times while I have been in your country now for 3 weeks, Ngaˬ hk'e ngaˬ mvuhˇmiˬ laˬ ve, ngaˬ geh gaˬ la ve shehˆ shiˉ gaˬ la-oˬ le, ngaˬ geh lo liꞈ hpu maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. that I have had a special need. Yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maybe I needed just bottles of water for my room, for my wife and I. Iˉ kaˆ loˍ ve le. Yawˇ nyi a po iˉ kaˆ kaꞈ loˍ ve yoˬ. So I asked my dear brother, Doctor Nathan, if he could get me that water. Iˉ kaˆ loˍ htaˇ le, ngaˬ vuiˬ tcuh laˇ ve yoˬ le. And do you know what I said right at the time I asked him? Ngaˬ yawˇ ngaˬ k'oˆ laˇ htaˇ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e te piˇ ve le k'o, I looked at him and I said, Nathan, thank you so much for getting me the water. Iˉ kaˆ vuiˬ laˇ ve pa taw bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. But I haven't received the water yet. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ maˇ sheˍ. He hasn't gone to buy the water. Iˉ kaˆ ca vuiˬ ve yoˬ le. But I'm thanking him for getting the water for me. Yawˇ awˬ pon iˉ kaˆ vuiˬ laˇ tuˬ pa taw leh bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Why do I do that? Aˬ htoꞈ ma taw te ve le. I do that because I have such confidence. I am so convinced that he will get the water for me. I am going to thank him in advance. Yawˇ ngaˬ iˉ kaˆ vuiˬ tcuh laˇ ve, iˉ kaˆ maˇ vuiˬ piˇ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma taw hk'e k'oˆ laˇ ve le k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ vuiˬ laˇ tuˬ ve tehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ nyi ma shiˍ hk'aw lo shiˍ taˍ peuˬ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ seˇ chaˇ mvuhˇ cawˬ taˍ peuˬ ve pa taw leh ngaˬ htaꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ ceˇ. This is exactly what the Apostle Paul is instructing us to do. Chi pa taw Shaˍ Pawˇluꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. He says, I don't want you to be anxious about anything. Teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ tcuh gaˇ k'oˆ ve, maˇ dawˇ hkiˉ tcuh gaˇ tehꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve. But I want you to pray. Bon lawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. I want you to tell your Heavenly Father about what is troubling you. Nawˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve. I want you to cast that care upon him. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. And now, if you really believe that he is able to take care of it, G'uiˬsha awˬ tehˬ na chi htaꞈ nawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ na ponˬ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ tehˬ ve k'o, if you are strong in faith and you are convinced that your Heavenly Father in his love for you will take care of it, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh nawˬ ve haˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ tehˬ na yawˇ yuˬ ponˬ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yonˍ tehˬ ve k'o, yonˍ jaˇ ve k'o, yonˍ hehnˇ ve k'o, then with that prayer, you will thank him. Bon lawˬ hkawˇ lawˬ htaˇ, G'uiˬsha awˬ nawˬ awˬ tehˬ na te laˇ tuˬ ve pa taw leh bon uiˍ jaˇ ve bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi kaꞈ tuˬ tiˉ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ, g'a loꞈ-e piˇ ve yoˬ k'o. You will thank the Lord, you will thank your Heavenly Father that he is going to take care of you. Aˬ ma taw bon chiˇ mvuh le, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ laˇ tuˬ ve, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve, gu laˇ tuˬ ve, ga laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ dehꞈ nyi hk'aˇ suh leh te chaˍ jaˇ peuˬ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon chiˇ mvuh ve hkawˇ ngaˬ hui yaw piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oh, but the Apostle Paul is not through yet with giving us beautiful instruction about worry. Dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ htaꞈ caˉ taˍ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. I want you to listen to what he tells us in verse 8. Ka naˉ awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'awꞈ nyi htaˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, He tells us that when we have prayed to God and when we have committed this to the Lord, chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui hk'e le bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, and we are convinced in our heart that he is going to take care of us, ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na te laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve seˇ chaˇ mvuhˇ yonˍ ciˬ mvuhˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, we have even thanked him for his provision. Yawˇ ga laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui bon chiˇ mvuh g'a ve, because we believe he is going to take care of us. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve yoˬ, G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ laˇ tuˬ ve tehꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve leh shiˍ taˍ peuˬ pa taw leh bon chiˇ mvuh g'a ve yoˬ. Now the Apostle Paul tells us what God is going to now give to us who put our trust in him. Chi pa taw chi hk'e te leh G'uiˬsha suhˉ chaˇ mvuhˇ hk'a biˇ cawˬ leh yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve ka naˉ suhˍ hk'aw g'a mawˬ le. He said, the peace of God is going to flood our hearts and minds. G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, chi hk'e te G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. And instead of having our minds captivated by worry and anxiety, God is going to now give us peace about those concerns. Chi hk'e te G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ maˇ hoˆ zuhˆ le. Oˇ hk'e ve awˬ tan, oˇ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve awˬ tan, G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha te ga laˇ tuˬ ve tehꞈ nyi hk'aˇ suh peuˬ pa taw leh, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chaw g'a piˇ maˇ g'a ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. And he says, when he gives us this peace, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. He is also going to guard, put a guard on our minds and our hearts. Yawˇ yehˇ taˍ ve liꞈ mehˆ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ le, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, hk'a dehꞈ kuˬ laˇ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ htanˍ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. So we no longer will be attacked. Awˬ lawn k'o hk'aw leh ngaˬ hui maˇ k'awꞈ dawˇ haˍ tuˬ, maˇ k'awꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha chi dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ leh, hk'a dehꞈ kuˬ laˇ tuˬ ve, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve, hk'a dehꞈ htanˍ laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. We will no longer be attacked by Satan concerning something that is troubling us. Chi pa taw leh chi hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ bawˆ maˇ g'a-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ te shuˍ shaꞈ maˇ g'a-oˬ le, ngaˬ hui htaꞈ caˉ leh te haˍ tuˬ te laˇ maˇ g'a-oˬ. This is the beginning of a brand new year for all of you. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˬ hk'awꞈ suhˉ suhˉ taˍ chehˇ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. In America, we have a custom. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ teˇ htaˇ, yawˇ ve hk'aw lo yawˇ ve awˬ liˇ cawˬ le, yawˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ In America, at the beginning of a new year, yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, we will often think about something we want to change in our life in the new year. Hk'awꞈ suhˉ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ le htaiˍ gaˇ pa gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi ve yoˬ. Htaiˍ cawˇ pa cawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve yoˬ. In the time I have been in your country this year, Chi teˇ hk'awꞈ nawˬ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, I have been taken care of very well. Yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve law le. I have been fed very well. Yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ laˇ ve ceˇ. I have been fed so well, I now have extra weight. Yawˇ teˇ hkui le awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ paˍ awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ g'a-oˬ k'oˆ ve le. So for me, yawˇ awˬ pon lehˬ, one of the things of the new year, hk'awꞈ suhˉ awˬ pon yawˇ pon lehˬ le, I know I need to lose a little weight. Hk'awꞈ suhˉ awˬ pon yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'o, weight chaˆ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve naˉ le, shehˆ shiˉ hk'e caˇ sheˍ leh a ciˉ uiˍ la cawˇ law. It is all that rice. Aˬ pa taw leh k'o, awˬ tiˉ caˍ laˇ pa taw leh le yawˇ awˬ pon, which I enjoy. Yaꞈ hk'aˇ caˇ mehˍ-oˬ le. But at the beginning of this new year for you, Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ suhˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ, why don't you think about something that you would like to see changed in your life? Nawˬ hui ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ gaˇ pa gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ htaiˍ gaˇ pa gaˇ ve le. I think it ought to be worry. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ htaiˍ gaˇ pa gaˇ ve, htaiˍ cawˇ pa cawˇ ve yoˬ. I think you ought to put it at the top of your list. Ngaˬ hui bvuhꞈ ve hkuiˉ puiˍ k'awꞈ hkuiˉ puiˍ lo le, ngaˬ hui htaiˍ cawˇ pa cawˇ ve hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw lo The things that you want changed in your life this coming year, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hkuiˉ puiˍ htaiˍ pa, htaiˍ cawˇ pa cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, you are going to change what you do when worry comes into your life. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ gaˬ la puiˉ k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve hk'a dehꞈ shawˍ nyi dawˇ nyi awˬ hk'aw lo htaiˍ cawˇ pa cawˇ ve yoˬ. Instead of letting your mind and your heart think on it for many minutes or hours or perhaps days, Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh hk'aˬ htaˇ chi htaˇ dawˇ nyi hk'aˇ dawˇ haˍ hk'aˇ ve maˇ te leh, you are going to do what the Word of God has instructed us to do this morning. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ cawˇ ve yoˬ. You're going to cast your cares upon Him. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. You're going to follow the command of Jesus. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ a veuˬ. You're going to follow the instructions of Paul. G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ a veuˬ. And you're going to pray and give those worries Dawˇ haˍ hkiˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ sheˍ. to our God and Savior. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon lawˬ sheˍ. And he will give us peace. Ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha gawˬ leh ve piˇ laˇ tuˬ yoˬ. So I trust this coming year Chi pa taw leh laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ lehˬ, you will be victorious ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. when those concerns about life begin to attack you in your mind. Nyi ma shiˍ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la puiˉ kaꞈ, hk'aˬ hk'e gaˬ la maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ hk'awꞈ suhˉ a suhˉ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. As we trust him G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve htaꞈ pa taw leh yoˬ. and believe that he is able Yawˇ te puiˉ te laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. to take care of everything Teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh ga laˇ te laˇ tuˬ ve that is in our life. Ngaˬ hui shiˍ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ga laˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Will you join me in prayer? Teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Our precious God and Father, Ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, we once again come with thanksgiving in our heart Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw lo bon chiˇ mvuh leh nawˬ mehˆ suhˉ lo jiˆ la ve yoˬ. for the beautiful instruction that your word of God has given to us. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ bon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. We know that each one of us have problems in life. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a shu teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. And we know that each one of us here have been attacked by worry. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma shiˍ htaꞈ hoˆ yuˬ leh hpehˇ tiꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ. And now we have seen from your precious word Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. the instruction on what we should do. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. So we thank you. Bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. We thank you for the beauty of having the word of God G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. and how it instructs us on life. Ngaˬ hui htaꞈ a shu teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e a shu teꞈ cawˇ tuˬ maˍ laˇ ve pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. And Father, I just give you thanks for this beautiful church and these people. Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve teˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ le pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Gathered together this morning to lift their hearts in praise and worship to you. Ngaˬ hui nyi ma teˇ hpaˍ teˇ geh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. How beautiful it has been to my ears. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma shiˍ hk'aw lo na sha jaˇ ve yoˬ. I trust in this new year you will put out your blessing and bountiful Hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ awˬ moˍ chi cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shiˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ-oˆ. That you would bless their pastor Ngaˬ hui ve chi cawˬ shaꞈ htaꞈ kaꞈ bon naꞈ piˇ-oˆ. as he spends many hours in labor of your word Ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh k'ai chehˇ htaˇ leuˉ leh yawˇ geh chehˇ leh bon naꞈ piˇ sheˍ. to minister to the sheep. Yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. And Father, most of all, we thank you for your Son Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. who paid the price that we could not pay Ngaˬ hui piˇ maˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ yawˇ piˇ taˉ laˇ peuˬ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. to give us the salvation that we do not deserve. Ngaˬ hui maˇ g'a keunˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve bon htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. And how the Lord Jesus came and now lives in our lives Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. to live in and through us the life that we cannot live. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve cuˇ caˇ leh teꞈ maˇ g'a ve Hkriꞈ ve a shaꞈ htaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. The Christ life. Hkriꞈ ve a shaꞈ htaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon ga laˇ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. So, Father, we thank you for these things. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. In your Son's precious name. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Amen.